Ya elah, begini salah, begitu salah. Yang enak ngapain sih ini gue ya? Buset deh lu, udah ah. Aduh, gila, mana perut lapar ini, mana jam baru jam 1. Mau gimana ini ya? Aduh, gila, puasa begini amat ini. Mungkin dah, gue mau tidur aja lagi. Bangsak amat gue ini dewek-dewek di kamar ini. Gue balik ke sono salah, gue balik kemari salah. Aduh, ilah. Pengen keluar sono ya mah, tapi dilarang. Takut, pengen kekeloyongan, pengen ngabuburit, kagak boleh. Lah di kamar aja kayak orang dalam penjara ini lah, emang enak begini nih. Deh bocah, katanya mau puasa ini gua, tapi nyatanya puasanya jadi ngegandul ini kasur lagi aja. Aduh, ilah, kasur mulu yang gua gandulin dari pagi sampai sore, kasur aja. Habis pengen keluar bingung. Ya kan, pengen uang dagang we gini ge belum ada yang pada buka. Ya jadi kebingungan ini kita di sini nih. Di kamar aja pan bosan, geletak sono geletak sini, main ini bosan, main itu bosan. Lah ngapain gua ini ya? Lihat siapa yang betah ini kalau begini aja mah ini, buset repot ini badan. Ya kan di kasur aja apaan lah pegel, nggak ngapa-ngapain. Emang dasar bener ini dah ah. Kita udah serba salah, udah glesok sono glesok sini, buset deh lu. Ya kan, mana warung kagak yang buka mentang-mentang bulan puasa. Ya warung dari jam 11 sudah nutup. Lah, ntar buka-buka jam berapa tahu, kita bingung ini. Ya, bagi yang puasa taruhlah enak lah, bagi yang kagak malah repot sama aja kayak puasa. Jadi serba salah begini ini hidup ini. Ah, iyalah. Mendingan gue mau nyari anuan kali ah, kali aja ada yang buka warung. Ah. Ah, iyalah. Ah, iyalah. Udah sampai luar, duit lagi kagak kebawa. Gua mah ampun dah ah, mau belanja gimana? Ya duit kagak kebawa mah. Wah buset, dia lu punya duit 2000 ini gimana? Ini gue caranya ini ya. Gak malu rasanya, pengen jajan juga, pengen beli bukaan puasa juga. Lah apaan beli kolak kagak dapet, cuman duit 2000. Ya kan beli candil apaan kagak dapet juga, beli es apaan mahal. Cuman 2000 ini gimana ini gue ya? Aduh ilah. Dapat apaan ini bocah 2000 begini ini? Gue ngeluarin dari kantong 2000, gue beli gorengan 2 biji paling kenyang ya kagak ini. Dah. Ya ampun, ini begini amat buat persiapan buat anu ini buat buka puasa cuma dapat 2000 perak ini ngantongin. Ini biarin dah, sisanya mah gue mau utang aja dah di warung. Siapa tahu warung ada yang buka. Lah hujan lagi, baru gue mau keluar hujan ini, gue bingung dah belangkanya ge. Aduh ilah, terpaksa ini gua kayaknya masuk lagi ke dalam. Bingung nih jalan juga nih. Noh, udah pada buka warung mau noh. Cuman hujan begini ini awang lagi aja gua. Buset, ntar nunggu hujan baru gua baru keluar kali. Ilah terpaksa ini gua kayaknya masuk lagi ke dalam. Ngegandulin kasur lagi aja nih ah, sambil nunggu jam ini. Ya elah bocah, ini jarum jam lama amat sih jalannya. Jadi keclek, keclek aja. Orang mau deret, deret, deret begitu ngapa? Dah, iya ya, baru Benar. 3:30 aja nih jam. Aduh, ilah baru jam setengah segitu, boro-boro yang namanya kita mau anu, bener-bener. Lama banget ini jam. Kalau Teto ini mau gue marahin ini jam. Cepetan apa jalannya? Jadi lambat banget. Bener-bener. Gue nungguin sampai jam segitu tuh. Omelin dah tuh jam.